Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленнипе пӗрех эппин яланхиллех пӗрле пурӑнса ирттернӗ кунсене аса илетпӗр. Патшалӑх вӑй-хӑватне, унӑн пуласлӑхне мӗне кура хаклаҫҫӗ-ха? Ҫапла, экономика аталанӑвӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хӑватлӑ хӗҫ-пӑшал пурри те патшалӑх сумне ҫӗклет паллах. Ҫӗршыври лару-тӑрӑва кӑтартакан тепӗр пысӑк паллӑ вара – ачасемпе ватӑсене еплерех хисеп туни. Раҫҫей Президенчӗ ҫак эрнере ҫулсерен федераци пухӑвне яракан ҫырӑвпе паллаштарчӗ. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут. Владимир Путин яланхиллех ҫӗршыв аталанӑвне хакларӗ, ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртрӗ. Хӑйӗн сӑмахне вӑл кашнинчех ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсенчен пуҫлать. Кӑҫал вара социаллӑ пурнӑҫа халалланӑ сыпӑк нихҫанхинчен те пысӑкрах пулчӗ. Президент кӑшӑллӑ вируспа кӗрешӗве кӗрӗшнӗ кашни ҫынна тав турӗ. Тухтӑрсене те, хӑй ирӗкӗпе ырӑ ӗҫе хутшӑннӑ ҫӗршер пин ҫынна та, сывлӑх сыхлавӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларакансене те, ӑсчахсене те. Вӗсем кӗске вӑхӑтра хӑрушӑ амакран хӑтаракан сыхлӑх эмелӗ шухӑшласа тупма пултарчӗҫ. Пӗрре кӑна та мар, паянхи кун виҫӗ тӗрлӗ вакцина пур. Чӑваш Енре те сыхлӑх эмелӗ яракансен йышӗ куллен ӳссе пырать. Ку вӑл чиртен упранмалли чи шанчӑклӑ меслет пулнине халӑх ӑнланать. Владимир Путин патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ халӑха упрасси иккенне аса илтерчӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Конституцине кӗртнӗ улшӑнусенче ҫакӑн пирки уйрӑммӑн каланӑ. Кӑҫал тума палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайӗ шӑпах асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ. Кунта сывлӑх сыхлавӗпе танах экологи те, физкультурӑпа спорта аталантарасси те, ытти нумай ӗҫ-пуҫ та кӗрет. Ҫапла майпа 2030-мӗш ҫул тӗлне ҫынсен вӑтам ӗмӗрӗ 78 ҫула ҫитмелле. Пуласлӑх ачасенче тетпӗр пулсан, вӗсене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтересси, аталанма майсем туса парасси малти вырӑнта. Кӑҫалтан ачасене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ татах та ӳсӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачине вуншар пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Тулли мар ҫемьесене шӑпӑрлансене ӳстерме ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне пепке кӗтекен хӗрарӑмсен укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулсан вӗсене те пулӑшӗҫ. Владимир Путин хыснари кашни тенкӗ экономикӑна тата социаллӑ пурнӑҫа усӑ кӳмеллине палӑртрӗ. Регионсене аталантарма та хушма майсем пулӗҫ. 2024-мӗш ҫул тӗлне Мускав-Хусан автомобиль ҫулӗ тӑвасси пирки уйрӑммӑн каларӗ президент. Вӑл хуласене ҫыхӑнтаракан ҫул кӑна мар, ун ҫывӑхӗнче регионсене аталанма ҫӗнӗ варкӑш памалла. 2021-мӗш ҫул Раҫҫейре наукӑпа технологисен ҫулталӑкӗ. Ӑслӑлӑх никӗсӗ пулса тӑракан тытӑмсене те, аслӑ пӗлӳ паракан шкулсене те патшалӑх хушма пулӑшупа тивӗҫтерӗ. Халӑхсен культурине, йӑла-йӗркине упрасси, аталантарасси пирки те каларӗ Владимир Путин. Ялсенче ҫӗнӗ клубсем тумалла, киввисене юсамалла, вулавӑшсем уҫмалла. Чӑваш Енре ку ӗҫсене пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Ҫулсеренех темиҫе ялта культура ҫурчӗ ҫӗклеҫҫӗ, юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Малашне ҫакна тума майсем тата та ытларах пулӗҫ. 24 миллиард районсенче, районсене, районти музейсене, музыка шкулӗсене, керменсене ҫавӑн чухлӗ укҫа ятарласа антарса параҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха мӗнле калас та ҫамрӑксене аталанма пулӑшать, ҫамрӑксене тен яла килме те пулӑшать, тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ хытӑ савӑнтӑм. Паян чӑнах та ӗнтӗ залра ларакансем анчах ӑна итлемерӗҫ, ӑна паян пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм ҫӗршыв итлерӗ. Кашни хӑйне валли кирлӗ сӑмах илтрӗ, кашни хӑйне валли кирлӗ япала ҫанта суйласа илчӗ. Президент ҫырӑвӗн тӗп пайӗ ҫӗршыври лару-тӑру ҫинчен пулчӗ. Анчах нимӗнле патшалӑх та хӑй тӗллӗн кӑна ыттисемпе хутшӑнмасӑр пурӑнаймасть. Тӗнчери политика лару-тӑрӑвӗ вара халӗ лӑпкӑ тееймӗн. Эпир никампа та хирӗҫме-вӑрҫма шутламастпӑр. Анчах та юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр ҫӗршыв хӑйӗн тӗллевӗсене пурнӑҫлас тесе ыттисене ура хума хӑтланать. Раҫҫей никампа та унашкал мӑшкӑлаттармӗ, ҫирӗп хурав пама пултарӗ. Ырах мар шухӑшлисен хӑйсен ӳкӗнмелле пулӗ. Ку Владимир Путинӑн сӑмахӗ. Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру тӗрлӗ шайри ертӳлӗхпе тӳре-шарана депутатсене кӑна мар, ҫӗршыври кашни ҫынна пырса тивет. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлас тесе пурте пӗрле пӗр ҫулпа утасса шанатӑп, терӗ президент. Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Релав Экспо форум кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, ҫавра сӗтелсем виҫӗ куна пычӗҫ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене нумай хуларан электрохатӗр туса кӑларакансем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енри электротехника кластерӗ ҫӗршыври чи хӑватлисенчен пӗри. Регионӑн инноваци продукцийӗ пахалӑхпа хӑрушсӑрлӑх енчен тулли тивӗҫтерет. Импорта хамӑрӑн продукципе улӑштарас тӗлӗшпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗнчери тавар кӑларакансемпе пӗр шайра тӑрать. Релаф Экспо куравра 200 ытла пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлпе паллаштарать. Ҫавӑн пекех вӗсем кӑларакан продукцие курма пулать кунта. Ҫакӑн пек мероприятисем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек мероприятисене ирттернӗ хыҫҫӑн эпир, паллах, паянхи пӗтӗм тӗнчери конкуренцине. Ҫӗнтерсе пыма тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене ҫирӗплетсе вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пултаратпӑр. Пирӗн Чӑваш Республикинче реле енӗпе ӗҫлекен предприятисем 50 ҫул ытла ӗҫленӗ май тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ компетенцисене пӗрмай ҫӗнетсе пынӑ май вӗсем яланах малти вырӑнта пулса пыраҫҫӗ. Шупашкарта иртекен форумра Раҫҫей Федерацийӗн энергетика тытӑмӗн яваплӑ ҫыннисем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май Релаф-Экспо форум пӗлтерӗшӗ ӳссе пынине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Наука тытӑмӗнче техникӑра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансене Чӑваш Енре ҫулсеренех преми парса чыслаҫҫӗ. Халӗ ӑна илме тӑратнӑ ӗҫсене хаклас тапхӑр пырать. Хальхинче комисси пайташӗсем Федор Васильев тата Александр Иваницкий ӑсчахсен «Линейное программирование» кӗнекине тишкерчӗҫ. Кӗнекен хӑйне евӗрлӗхӗ малтан тӗпчемен енсене вӗренӳ литературинче уҫӑмлатни теҫҫӗ авторсем. Сӑмахран, полимер мелӗсем, хирӗҫлекен задачӑсене шутласси тата ытти те. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина ку кӗнеке питӗ ҫӳллӗ шайра тесе палӑртрӗ. Ӑна Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче кӑна мар, ҫӗршывӗпех усӑ курма пулнине каларӗ. Аса илтеретпӗр, ҫутҫанталӑк тата техника наукисен енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче асӑннӑ кӗнекесӗр пуҫне ҫавӑн пекех Иван Фадеев ӑсчахӑн машинӑсем юсанӑ чухне пай хатӗрӗсене ҫуса тасатас ӗҫе ҫӗнетесси тата авторсен ушкӑнӗ хатӗрленӗ хӑмла туса илессипе тирпейлессине перекетлӗ йӗркелесси кӗнекесем те пур. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн ҫулталӑк тӑрантаракан ҫурхи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Республикӑри чылай районти хуҫалӑхсенче ака-суха ӗҫне пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Анчах та эрне варринче ҫумӑрсем ҫурхи ӗҫе вӑхӑтлӑха чарса лартрӗҫ. Унччен вара эпир Шупашкар районӗнчи уй-хирте пулма ӗлкӗртӗмӗр. Юлия Адюкова корреспондента сӑмах. Ҫуркунне ӗҫ ҫӗр айӗнчен тухать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн халӗ кашни сехет шутра. «Прогресс» пӗрлешӳре вӑй хуракансем ҫанталӑкпа усӑ курса пур ӗҫе те вӑхӑтра туса ӗлкӗрме тӑрӑшаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра хирте трактор сасси пӗрре те татӑлмасть. Уя пилхи пилӗкре тухатпӑр та каҫхи сӗм тӗттӗмченех ӗҫлетпӗр. Ӑҫта мӗнле кӗрме пулать, ҫав ҫавӑнта участоксене обрабатыватпӑр. Халь ӗнтӗ эпир удобрение подкармливатпӑр озимӑсем ҫине, и многолетний курӑксем ҫине. Кӗрхи культурӑсене апатлантарас енӗпе уйра кунсеренех 2 трактор ӗҫлет. Удобрение ҫак кунсенче сапса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсем пирӗн 525 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Вӗсене апатлантарса пӗтернӗ хыҫҫӑн те ҫурхи культурӑсене акма пуҫлатпӑр. Кунта 625 гектар урпа акасшӑн, ҫавӑн пекех тулӑ акасшӑн, ҫурхи тулӑ акасшӑн 300 гектар ҫинче, 200 гектар ҫинче пӑрҫа акасшӑн. Вӑрлӑхсене веҫех илнӗ, хатӗрленӗ, протравить тунӑ, хатӗр ӗнтӗ эпир акма хатӗр. «Прогресс» хуҫалӑх акана ҫумӑрсем иртсе кайсан тухма палӑртать пулсан, республикӑн кӑнтӑр енчи районӗсем вара акана пуҫӑнма ӗлкӗрнӗ те. Ҫак шутра Патӑрьел, Елчӗк, Пӑрачкав, Вӑрмар районӗсем. Ҫур акине вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттерсе яма тӗллев лартаҫҫӗ ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем. Техникӑна вӑхӑтра ҫӗнетекенсен, элита вӑрлӑх туянакансен кӗркунне пысӑк тухӑҫ илме шанӑҫ пысӑкрах. Вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ака ӗҫӗсем валли бюджетра мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ, мӗнле ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем пулӗҫ. Кун пирки пире республикӑн ял хуҫалӑх министерствинче каласа кӑтартрӗҫ. Кӑҫал ял хуҫалӑх тата тирпейлекен предприятисене аталантарма патшалӑх хыснинче 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ укҫа пухса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне 7 миллион ял территорийӗсене аталантарма. Паянхи кун 400 миллион ытла ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитернӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пекех ял хуҫалӑх предприятийӗсем сӗт суса илнӗшӗн укҫа илӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни гектар пуҫне ҫураки умӗн пайласа панӑ несвязанная поддержка тепӗр ҫак укҫана илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр пурин патне те. Унсӑр пуҫне техника илекенсем паянхи кун заявкине параҫ те 40% эпир вӑхӑтра тавӑрса парса пыма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне ӑратлӑ выльӑх тытакансене, кредит илнӗ предприятисене те патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерет. Ҫавӑн пекех ферма ӗҫне пуҫлакансене, кооператив йӗркелекенсене, ҫӗр ҫинче ӗҫлес шутлисене грант конкурсӗсене хастартарах хутшӑнма сӗнет ял хуҫалӑх министерстви. Хӑш-пӗр районта пурӑнакансем халӑхран пуҫтаракан сӗте йӳнӗпе туяннине пӗлтереҫҫӗ. Чӗртавар хакне мӗн витӗм кӳрет тата вӑл малашне мӗнлерех улшӑнса пырӗ? Ҫак ыйтӑва сӗт туса илекенсем, ӑна пуҫтаракансем тата тирпейлекенсем пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Сӗт хакне республикӑри лару-тӑру ҫеҫ мар, тӗнчери пулӑмсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫынсем сӗт юр-варне ытларах ҫиме пуҫланӑ. Эппин, ун хакӗ ҫитес вӑхӑтра палӑрмаллах чакмалла мар. Кашни ҫын вӑтамран ҫулталӑкне 240 килограмм турӑх, тӑпӑрч е йогурт ҫиет. Сӗт сӑвакансем ҫулсерен ҫулла ун хакӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта, калӑпӑр, вӑл 60% йӳнелнӗ пулсан, пӗлтӗр 20% ҫеҫ. Сӗт хакӗсем паян ҫак ял хуҫалӑх организацисем валли 23 тенкӗ ытларах, а вӑл ҫак хуҫалӑхсем завод тӑваҫҫӗ, вӗсене белокпа жира шутласа параҫҫӗ, вӗсем вара пулаҫҫӗ 25-30 тенкӗ патнелле. Ялти халӑхсем илекен сӗт вӑл паян 16-мӗш апреле пӑхсан вӑл 19 тенкӗ те 10 пус. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытларах. Ял халӑхӗнчен пуҫтаракан сӗт йӳнерех пулнин сӑлтавӗ паллӑ. Сӗт пуҫтаракан тӑкакӗсем хушӑнаҫҫӗ. Транспорт кирлӗ, сӗт пуҫтаракана укҫа шутласа паракана тӳлемелле, ветеринари хучӗсене тумалла. Паян республикӑра 200 ытла сӗт пуҫтаракан пӗрлешӳ ӗҫлет. Вӗсенчен тӑваттӑмӗш пайӗ ӑна ытти региона илсе тухать. Сӗте ытларах хамӑр регионта тирпейлемелле. Ун чухне ун пахалӑхне те, хакне те витӗм кӳме ансатрах пулӗ, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑма тата хак улшӑнсан ҫийӗнчех витӗм кӳме ыйтрӗ. Сӗте кам пуҫтарнине тата ӑҫта панине пӗлсе тӑмалла. Ҫакӑ выльӑх шутне те, халӑхӑн тупӑшне те упраса хӑварма пулӑшӗ. Сӑмах май, паян килти 36 пине яхӑн хушма хуҫалӑхра 50 пин ытла ӗне усраҫҫӗ. Ҫулталӑкра выльӑх шучӗ 400 ытла чакнӑ. Ытти ҫулсенче вӑтамран 3% чакса пынӑ пулсан кӑҫал 1% ҫеҫ. Хушма хуҫалӑх тытакансене ҫулла патшалӑхран пулӑшу кӳнин витӗмӗ ку. Аса илтеретпӗр, килти хушма хуҫалӑхра сӑвӑнакан ӗне тытакансем пӗр ӗне пуҫне 2300, икӗ ӗне тытакансем 3300, виҫӗ е ытларах пулсан 4300 тенкӗ илнӗ. Кӑҫал ҫак пулӑшӑва упраса хӑварма йышӑннӑ. Вӑл 100 тенкӗ ытларах пулӗ. Чӑваш Республикин Общество палати ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Саккун йӗркипе унӑн пайташӗсене виҫӗ ҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫлеме пуҫлакан йыш шучӗпе пиллӗкмӗш пулать. Общество палати йышне пурӗ 33 ҫын кӗрет. Вӗсенчен 11-шне республика Пуҫлӑхӗ палӑртать. Олег Николаев услампа ҫыхӑнман пӗрлӗхсем сӗннӗ 23 кандидатран 11 ҫынна суйласа илчӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Общество палатин йышне пӗрремӗш хут кӗреҫҫӗ. Ыттисем вара ҫак пӗрлешӳре тӗрлӗ ҫулсенче ӗҫлесе курнӑ ҫынсем. Ятран калас пулсан унта ӑсчахсем те, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансемпе усламҫӑсем те, культурӑпа ӳнер ӑстисем те, тӗн таврашӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем те пур. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май палата пайташӗсем ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Олег Николаев халӑх пӗрлешӗвӗпе тӗрлӗ шайри ертӳлӗх хутшӑнӑвне лайӑхлатмалли ҫинчен каларӗ. Ҫакна тума Чӑваш Ен влаҫ тытӑмӗнче цифра меслечӗсене пурнӑҫа кӗртмелли пирвайхи ултӑ регион шутне кӗни те пулӑшӗ. Общество палатин 33 пайташӗнчен шӑп та шай пӗрре виҫҫӗмӗш пайне республика Пуҫлӑхӗ ҫирӗплетет пулсан, ыттисене вара 11-шер ҫынна патшалӑх канашӗпе палата ӗҫлекенӗсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн общество палатин ҫӗнӗ йышне ҫӗртме уйӑхӗнче йӗркелесе ҫитермелле. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх пулса тӑрать. Ял-хулара ҫулсем, ҫурт таврашне хӑтлӑх кӗртесси, сывлӑх сыхлавӗпе, вӗрентӳ ӗҫӗпе тата ыттипе ҫыхӑннӑ вуншар ыйту. Ҫынсем кулленех тӗл пулаҫҫӗ вӗсемпе. Ҫак ыйтусене татса пама пулӑшасси вара вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тивӗҫӗ. Унӑн ӗҫне пӗрмай ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Кӗҫнерникун патшалӑх канашӗн черетлӗ сессийӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫинчен калакан саккуна каллех улшӑнусем кӗртме йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑха хушма яваплӑх параҫҫӗ. Малашне хулапа район ертӳлӗхӗн вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене те ытларах хутшӑнма тивӗ. Калӑпӑр, сывлӑхӗ хавшак пирки шкула ҫӳреймен ачасене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтересси. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫавӑн пекех муниципалитетсенчи куҫман пурлӑх хуҫине палӑртас ӗҫе тӳрремӗн хутшӑнӗ. Пушар хӑрушлӑхӗнчен сыхланасси, пушар хуралӗ йӗркелесси те вырӑнти ертӳлӗхӗн тивӗҫӗсем. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха пырса тивекен тата тепӗр пысӑк ҫӗнӗлӗх – ял тӑрӑхӗсене пӗрлештерсе муниципаллӑ округсем тӑвасси. Чӑваш Енре хальлӗхе икӗ тӑрӑхра ҫак ӗҫе тума палӑртнӑ – Красноармейскипе Ҫӗмӗрле районӗсенче. Ҫавӑн пек май пулать. Ял тӑрӑхӗсем, районсем, хуласем пӗрлешме пултараҫҫӗ. Ӑна ӗнтӗ муниципальный округ теҫҫӗ. Вӗсем пӗрлешсен, паллах, ӗнтӗ укҫа тенкине те, хӑйсен майӗсене те, вӑйӗсене те, укҫине кӑна мар, вӑйӗсене те пӗрлештерсе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек май тупни, ҫакӑн пек май туса пани пӗтӗмӗшле экономикӑна аталантарма пулӑшать тесе шутлатӑп. Вырӑнти ертӳлӗхе суйлассинче те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Депутат пулас текенсем халӑха хӑйсен программипе тӗрлӗ майпа паллаштарма пултараҫҫӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса, ятарлӑ стендсенче, хаҫат-журнал, телевидени, радио урлӑ. Интернет уҫлӑхӗнче агитаци пирки вара халиччен саккунра ҫырман иккен. Малашне ҫырӗҫ. Суйлавҫӑсене меллӗрех пултӑр тесе сасӑламалли бюллетеньсенче, енчен те унта 10 е ытларах хушамат пулсан, кандидатпа паллаштаракан хыпара кӗскетӗҫ. Мӗншӗн тесен кашни туллин биографине никам та вуласа тухаймӗ. Кандидат пирки вара ятарлӑ стендсенче тӗплӗн ҫырса кӑтартӗҫ. Суйлав пирки сӑмах пуҫларӑмӑр пулсан, авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Россия Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене палӑртмалли кун пулнине те аса илтерем. Ку енпе пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавне хутшӑнма кандидатсене регистрацилеме пуҫларӗҫ. Ҫак кунсенче вара Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тата Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов кирлӗ хутсене вырӑна ҫитерчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта парти пайташӗ е ҫук, кирек кам та хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Унта хутшӑнас текенсенчен ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен кирлӗ хутсене йышӑнаҫҫӗ. Партин суйлавне ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Вӑл хальхинче патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ пулӗ. Килтен тухмасӑрах килӗшекен кандидатшӑн паллӑ лартма пулать. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи тӗп суйлава хутшӑнать. Шкулсенче ачасене тӳлевсӗр апатлантарнипе тата апат пахалӑхлӑ та тутлӑ пулнипе ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Столовӑй ӗҫченӗсем вара апат пӗҫермелли хатӗрсене вӑхӑтра улӑштарни ҫак ӗҫе пахалӑхлӑ тума пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗпӗрле тӑрӑхӗнче вӗрентӳ ӗҫне тата ачасен апатланӑвне еплерех йӗркеленине тӗрӗслерӗҫ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе Надежда Яковлева паллаштарать. Паян виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те ку шкулта вӗреннӗ. Столовӑйӗнчи паянхи апата пирӗн вӑхӑтрипе ниепле те танлаштарма ҫук теҫҫӗ вӗсем. Кашни кун тӗрлӗрен вӑл, суйламалӑх пур. Унсӑр пуҫне кунта фитобар та ӗҫлет. Шкул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Унпа музей стенчӗсене улӑштарнӑ. Халь ачасем ун ҫине смартфонпа тӗллесе тата ытларах информаци илме пултараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш шкулта ҫитес вӑхӑтра улшӑнусем татах пулӗҫ. Алла Салаева министр ҫитес 5 ҫулта Ҫӗмӗрле хулинчи шкулсене ҫӗнетме, никӗсне пуянлатма 500 миллион тенкӗ пӑхса хунине каларӗ. Анчах министр кашни пуспа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Калӑпӑр, шкулта лайӑх тренер пулсан унти спортзала ҫӗнетмеллех, ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем туянмаллах. Лабораторисене те ҫак шухӑша тӗпе хурса вырнаҫтарӗҫ. Вӗрентӳ министерстви мар, пӗлӳ ҫуртне мӗн кирлине шкул ертӳҫисен палӑртмалла тата ҫак майсемпе усӑ курма хатӗррине ҫирӗплетмелле. Район больницинче калаҫу кадрсем ҫителӗксӗрри пирки пулчӗ. Вакансисен ярмӑрккине те хутшӑнаҫҫӗ-мӗн, анчах Ҫӗмӗрлене килекен ҫукпа пӗрех. Министр кадрсене кунтах ҫитӗнтермеллине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра медицина класӗ уҫма калаҫса татӑлчӗҫ. Ачасем тарӑн пӗлӳ илнипе танах больница ертӳҫипе ҫыхӑнура пулӗҫ. Вӗсене хамӑр республикӑра професси илме майсем туса парӗҫ. Паллах, ку кадрсен ыйтӑвне ҫийӗнчех татса пама пулӑшмӗ, анчах малашлӑхра самай тӗрев парӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче тӑваттӑмӗш ҫул «Пулас ертӳҫӗ шкулӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Унта хутшӑннӑ Алексей Ляхов хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫланӑ. Халӗ вӑл Шупашкарти 29-мӗш шкула ертсе пырать. Кӑҫал проекта хутшӑнакан 14 ҫамрӑк вӗрентекенӗн те ҫакнашкал шанӑҫ пур. Сергей Бесчастнов тӗп хулари 9-мӗш шкулта ӗҫлет. Вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Ҫамрӑк вӗрентекен хӑйӗн пуласлӑхне шкул ертӳҫинче курать. Вӗренмелли чылай пулнине ӑнланать вӑл. Нумай ҫул шкул директорӗнче ӗҫленӗ ҫынсен опычӗ тата та витӗмлӗрех палӑртать пулас ертӳҫӗ. Шӑпах директор мӗлки тапхӑр ҫак вӗсен тӗслӗхне ӑша хывма пулӑшать. Ку пулас ертӳҫӗ шкулӗ проектӑн пӗлтерӗшлӗ тапхӑрӗсенчен пӗри. Унпа килӗшӳллӗн пулас ертӳҫӗ опытлӑ ӗҫтешӗпе пӗр вӑхӑт ирттерет. Сергей Бесчастнова 4-мӗш лицей ертӳҫи ҫумне ҫирӗплетнӗ. Пирӗн шкул пулас директорсене хатӗрлекен проектра хутшӑнать. Ҫавӑнпа та час-часах пирӗн шкула пулас директорсем килеҫҫӗ. Вӗсем учительсен уроксене ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн директор Коновалова Наталья Витальевна тата пирӗн завучсем хӑйсен анлӑ опычӗпе пулас директорсене паллаштарса тӗрӗс хутсем хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Директор ӗҫӗ, паллах, документсем хатӗрлессинче кӑна мар. Ҫапах та вӗсем те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Грант ҫырасси, вӗри апатпа тивӗҫтерессине йӗркелесси, вӗрентекенсен ӑсталӑхне ӳстересси. Ертӳҫӗ тивӗҫӗ чылай. Лицей ертӳҫипе ирттернӗ кашни самант усӑллӑ, палӑртать 9-мӗш шкул вӗрентекенӗ. Ҫу уйӑхӗнче проект вӗҫленет. 14 хутшӑнаканӑн пӗтӗм пӗлӗвне пухса хӑйсен проект хатӗрлемелле пулать. Пӗлӳ ҫуртне мӗнле ертсе пырассине унта уҫса памалла. Проекта ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесен кадрсен резервне кӗме май пур. Аслӑ ӑрури ертӳҫӗсем тивӗҫлӗ канӑва кайсан шӑпах ҫак резерври хастарсене ертӳҫӗ пулма шанӗҫ. Хальхи технологисем кунран-кун вӑй илнӗ тапхӑрта ҫитӗнекен ӑру та ҫӗнӗлӗхпе инноваци енне туртӑнать. Вӗсен кӑсӑклӑхне тӗпе хурса пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма уроксем ирттереҫҫӗ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти «Кванториум» технопаркра пилотсӑр вӗҫекен хатӗр квадрокоптер хӑвӑртлӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Унта республикӑри тӗрлӗ шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Хуларисем кӑна мар, ялтан килнисем те. Пыл хурчӗ евӗр сасӑ кӑларса тӳпере пилотсӑр вӗҫекен хатӗре квадрокоптера халӗ час-часах курма пулать. Ӑна видео ӳкерме ҫеҫ усӑ курмаҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе тӗнче шайӗнче анлӑ тупӑшусем те ирттереҫҫӗ. «Кванториум» технопаркра кунашкал ӑмӑрту пӗрремӗш. Апла пулсан та ҫак ӑслӑ хатӗре республикӑри шкулсенче вӗренекен чылай ача алла илме пултарнӑ. Тупӑшура 9 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи хастарсем тӗл пулчӗҫ. Эпир Вӑрмар районӗнчен Пысӑк Енккасси шкулӗнчен килтӗмӗр. Дронсемпе вӗҫме мана питӗ килӗшет. Ҫак мероприяти питӗ аван. Квадрокоптерпа тӗрӗс усӑ курас тесен информатика предметне лайӑх пӗлмелле, программа чӗлхине чухламалла. Ку енӗпе ачасем шкулсенче уҫӑлнӑ Ҫитӗнӳ лапамӗ вӗрентӳ центрӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн шкулта центр «Точка роста» уҫӑлчӗ. Ҫавна пула пире 3 квадрокоптер пачӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн ҫав квадрокоптерсене вӗҫтерме вӗренетпӗр ачасемпе. Вот паян эпир ҫак соревнование килтӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспах килчӗҫ, питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, питӗ кӑмӑллӑ паянхи соревнованинче вӗсем. Тата малалла татах та килесшӗн. Ӑмӑртура мала тухас тесен ачасен чӑтӑмлӑх туйӑмне палӑртса темиҫе тапхӑрта ҫӗнтермелле пулчӗ. Хастарсем ҫав-ҫавах пӑрӑнмарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнсене хӑйсен уйрӑмӗсенче Шупашкарти «Кванториум» технопаркра пӗлӳ илекен Николай Ивановпа Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси шкулӗнче вӗренекен Владимир Крылов ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 470 пушар пулнӑ. 48 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ вут-ҫулӑм. Ҫӑлавҫӑсем палӑртнӑ тӑрӑх ку енӗпе ака вӗҫӗ, ҫу пуҫламӑшӗ уйрӑмах синкерлӗ. Ҫынсем кил таврашне тирпейлеҫҫӗ, хуҫалӑхсем ҫӗрсене ака-суха валли хатӗрлеҫҫӗ, ҫине-ҫинех асӑрхаттараҫҫӗ пулин те ҫӳп-ҫапа, типӗ курӑка ҫунтарса тӗп тӑваҫҫӗ. Ҫунтарма юрамасть пулсан ӑҫта хумалла-ха ӑна? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай районӗнче пулнӑ май тӗпчерӗ ҫак ыйтӑва. Йӗпреҫ районӗнче кил таврашне тирпейлес шут тытни ҫакӑн пек инкек патне илсе ҫитернӗ. Ҫак эрнере Ҫӗнӗ пурнӑҫ поселокӗнче тӳрех икӗ ҫурт ҫунса кайнӑ. Кил хуҫипе мӑшӑрӗ те ҫӑлӑнайман. Паллах, вӗсем те типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтаракан ытти ҫынсем пекех ҫӑлавҫӑсен сӑмахне ӑша хывман. Тӑвай районӗнчи Тӗмер ялӗнче те ытти ҫӗрти пекех ҫуркунне кил-ҫурт таврашӗнче ҫеҫ мар, масар ҫинче те тирпейлеҫҫӗ. Хӑрнӑ туратсене типӗ курӑка пуҫтарса илеҫҫӗ. Килен-каяна ҫӳреме те меллӗ пултӑр, пушар тухасран та упрать ку. Типнӗ курӑк тивсе илесси часах. Кашни масар ҫинче пирӗн евроконтейнерсем площадка тетпӗр. Ҫав площадка икшер контейнер. Эпир МУП ЖКХпа договор тунӑ. Вӗсем пире ҫак контейнерсем тулсан централизованно мусора илсе тухатпӑр та полигона турттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вырӑнта эпир кунта ним те ҫунтармастпӑр. Эпир кашни ҫулах ҫак ҫамрӑк ачасемпе Тӗмер масар ҫинче пуҫтарӑнатпӑр та супӑнь тӑватпӑр. Мусорсене пуҫтаратпӑр, мусорный контейнера пӑрахатпӑр, контейнерне илсе каяҫҫӗ. А туратсене айккине тӑкатпӑр та вара ӑна пысӑк машин мӗне илсе каять. Урамсем типсе пынӑ май ял хушшисене те тасатма вӑхӑт. Тӑвайӗнчи ҫӳп-ҫапа коммунальник управляющи компани турттарать. Ытти чухне ялсене машина эрнине иккӗ каять пулсан халӗ ытларах та. Пӗрлешӳ ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ял тӑрӑхӗн администрацийӗсемпе пӗрмай ҫыхӑнура. Контейнерсем тулса кайнине пӗлтерсен ҫийӗнчех машина яраҫҫӗ. Паллах, контейнерсем килти ҫӳп-ҫап валли ҫеҫ. Анчах тавралӑха тирпейленӗ вӑхӑтра йывӑҫ тураттисене е типӗ курӑка михӗсене тултарса контейнер лапамӗсенче пуҫтарма ыйтаҫҫӗ. Кашни ял поселенийӗсенче халӑхпа. ӗҫ пырать, хавхалантаратпӑр. Ҫак ҫӳп-ҫаппа мӗнле усӑ курмаллине, ӑҫта ятарлӑ пирӗн контейнерный площадкӑсем пур. Ҫав контейнерный площадкӑсенче контейнерӗсем пур. Ҫӳп-ҫапа, мусора пурне те ҫак контейнера илсе тухмалла тесе ҫунтарма юрамасть. Ку ҫунтарнӑшӑн административная ответственность пур, штрафлаҫҫӗ уншӑн. Халь пин ҫак апрель уйӑхӗн вӗҫӗнче пин халь 15-16 машин таранччен илсе тухатпӑр пӗр кунне. Пин халь кашни кун рейса тухать 3-4 машин. Пин техника хатӗрӗсем ҫитеҫҫӗ. Кирлӗ пулсан эпир ятарлӑ темелли трактора та кӑларма пултаратпӑр. Алпа теме май ҫукрах вырӑнсенче. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пушар хӑрушлӑхӗн ҫӗнӗ йӗрки вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫуртсен таврашӗнче кӑвайт чӗртме юрамасть. Апат пӗҫерме мангалсене ҫуртсенчен 5 метрта вырнаҫтармалла. Ҫӳп-ҫапа ҫунтарма е кӑвайт чӗртме ял администрацийӗсен ятарлӑ вырӑн пӑхса хумалла. Вӑл ҫуртсенчен 50 метрта, хырлӑхран е ҫамрӑк вӑрманран 100 метрта пулмалла. Ҫулӑма хупӑлчӑллӑ пичкере чӗртсен 2 хут ҫывӑхрах вырнаҫтарма юрать. Анчах тавралӑха типӗ курӑкран тасатмалла, ҫывӑхра пушар сӳнтермелли хатӗрсем пулмалла. Ку кулленхи йӗрке. Вырсарни кунран вара республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ йӗрке вӑя кӗрет. Ҫавна май ҫынсен вӑрмансене кӗме юрамасть. Вӗсен ҫывӑхӗнче тата ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче ҫулӑм чӗртмелле мар. Пӗчӗк кӑвайт та кил-ҫурта, ӗмӗрӗпе пухнӑ пурлӑха тата ҫын пурнӑҫне тӗп тума пултарать. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Элӗк районӗнчи Тавӑт ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе пушар хуралӗн депониех туса хунӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ял тӑрӑхӗнче 6 пушар тухнӑ. 5-7 минутра халӑх хуралӗ пушар алхасакан вырӑна пуҫтарӑнса тухать. Пушар машини ялан хатӗр тӑни пысӑк пулӑшу ку ӗҫре. 1600 литр кӗрекен ҫӳпҫене яланах тулли тытаҫҫӗ. Кирлех пулсан шывне пӗверен, кӳлӗрен те сӑвӑрттарма пулать. Шывне пирӗн сразу депонах килет кунта шыв, пушарный машин тултарма шыв. Ну, кӑлтӑксам пулса тухаҫ ӗнтӗ, кӑҫал халь пушара тухнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ каялла аран ҫитсе ӳкрӗмӗр машинпа, мотор ҫӗмӗрӗлсе кайса хамӑр вӑйпах ҫав мотора пуҫтарса лартрӑмӑр. Инкек-синкекре кашни самант пӗлтерӗшлӗ. Пушар сӳнтерекенсен ятарлӑ тумтирӗ пулмалла. Тавӑтсен вӑл ӗлӗкхиех-ха. Ҫӗннине туянман хальлӗхе. Ҫапах та ку вӗсен кӑмӑлне хуҫмасть, малалла та хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа яваплӑ пурнӑҫласси иккӗлентермест. Ҫитес эрнекун ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пушар хуралӗн кунӗ. Раҫҫейре ҫак тытӑм йӗркеленӗренпе кӑҫал 372 ҫул ҫитет. Ун умӗн йӑлана кӗнӗ пекех пултаруллисем тата вӗсене кӑмӑллакансем Пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑча конкурсӗн республика тапхӑрӗ иртрӗ. Пушартан сыхланас тата асӑрханас тӗллевпе йӗркеленӗ уява Чӑваш Енри хуласемпе районсенчи ачасем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Пултаруллисем тата вӗсене кӑмӑллакансем фестиваль кӑҫалхипе 10-мӗш хут иртрӗ. Вӑл ачасене пӗчӗкренех пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене ӑша хывма, инкек сиксе тухсан ҫухалса каймасӑр мӗн тумаллине вӗрентет. Ал ӗҫӗсен куравӗ те ҫакнах ҫирӗплетет. Хальхинче 130 яхӑн ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Вӑл 4 номинаципе иртет: вокальное искусство, хореографическое искусство тата сӑвӑ номинацийӗсем. Театральное искусство тетпӗр. Унта 2 номинаци пулать: литературно-музыкальное творчество тата стихотворение, чӑвашла каласан сӑвӑсем. Питӗ лайӑх пулӑм. Ҫак конкурс анлӑлӑхӗ ӳссе пырать ҫулсеренех. Унта Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен кӑна мар, район, тӗрлӗ районти ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрисем ҫулсеренех хутшӑнаҫҫӗ пулсан, теприсем пуҫласа асӑннӑ конкурсра хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн команда ячӗ СОС. Эпир кунта виҫҫӗн килнӗ. МЧСсене саламласа ҫак юрӑ сӑвӑсене юрлатпӑр, калатпӑр. Конкурсра мала тухакансем вара утӑ уйӑхӗнче Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Кӑҫал финал Красноярск хулинче иртӗ. Манӑн ӗҫтешсем халь кӑна каласа кӑтартнӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш ҫамрӑксен театрӗнче пулчӗ. Унта эпир ку эрнере темиҫе те ҫитсе килтӗмӗр. Тӗрлӗ сӑлтавпа. Чи пӗлтерӗшли ахӑртнех Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ сцена ҫине пирвайхи хут кӑларнӑ «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакль. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ. Пӗрремӗш куракансен йышӗнче Алексей Зотиков корреспондент та пулчӗ. «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» пьесӑна Владислав Николаев ҫырнӑ. Пьесӑри пулӑмсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пулса иртеҫҫӗ. Автор шухӑшӗпе кирек мӗнле йывӑрлӑха та юрату ҫӗнтерме пулӑшать. Тӗп сӑнарсем виҫҫӗн. Кунта юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Христина, вӑл Сӑр чиккине чавма пынӑскер тата ҫар лейтенанчӗ тата хӑрушсӑрлӑх комитечӗн сержанчӗ. Ман пьесӑн шухӑшӗ ҫуралчӗ ӑнсӑртран. Мана Ҫӗмӗрлери таврапӗлӳҫӗ Пӑянтайкин Анатолий Никонорович каласа пачӗ ҫак историне. Ҫак Христин халь сӑнар пирки каласа патӑм. Ҫав историне каласа пачӗ те эп калап, вот чӑн-чӑнах та пьеса тумалли истори. Ҫамрӑк хӗрпе лейтенантӑн малалли пурнӑҫне таврапӗлӳҫӗ пӗлмест. Пьесӑра та автор ӑна уҫӑмлатса паман. Сюжета кураканӑн хӑйӗн малалла аталантармалла. Пьесӑна лартма Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ Дмитрий Михайлов пуҫӑннӑ. Тӗп событи тейӗпӗр, чикӗ тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн чикӗ вӑл чикӗ хыҫҫи пур тата чикӗ малти пур. Чикӗ малти вӑл пирӗншӗн эпир фронт тесе каларӑмӑр, чикӗ хыҫалти вӑл тыл тетпӗр. Вот тылри пурнӑҫа, нуша пурнӑҫне, халӑх пурнӑҫне шута илсе тата ҫав чикӗ леш енчи фронт, вӑл, паллах, вӑл фронт тени вӑл, мӗнле калас та, вӑл вилӗмпе танлашать. Мӗншӗн тесессӗн унта салтаксем ытларах унта ҫав вӑрҫӑ пынӑ ӗнтӗ. Вот ҫав границӑна, ҫав чикӗне эпир палӑртатпӑр. Паллах, фронтра та, тылра та ҫӑмӑл пулман. Спектакльте шӑпах чикӗ ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑ пулнине, хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр вӗсем тӗллеве пурнӑҫланӑ. Юрату, пурнӑҫ, пурнӑҫ кӑткӑслӑхӗ, пурнӑҫ анлӑлӑхӗ тата тарӑнлӑхӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа паян артистсем питӗ ҫакна витӗмлӗ кӑтартрӗҫ. Чӗрене тивекен, чуна хумхантаракан историне кӑтартса пачӗҫ. Ҫак спектакль никама та вот хумханусӑр хӑвармӗ. «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакль премьери ҫак самантра иртет. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалласа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли концерт йӗркелерӗ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Инкеклӗ телей» спектакль кӑтартрӗ. Сыхлӑх чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе кашни районта кӗске метрлӑ фильмсем ӳкереҫҫӗ. Тӗллевре – опера ҫырасси. Ҫывӑх вӑхӑтра вара, тӗрӗсрех каласан, ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ пысӑк концерт пулать. Ӑна йӗркелекенӗ Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Черетлӗ репетицире манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Ку проекта республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе тӑваҫҫӗ. Сценари ҫырнӑ чухне архив докуменчӗсене, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен аса илӗвӗсене тӗпе хунӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 10 такмака суйласа илнӗ, ытти юрӑсене, ташӑсене суйланӑ. Вӑрҫӑ умӗнхи пурнӑҫ ҫинчен те уйрӑмах, паллах, тӗп вырӑнта тӑрать ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр самантсем. Вӗсене эпир ӗнтӗ музыка та, хореографи та, видеоряд та, ҫутӑпа усӑ курни те пурте вӗсем ҫав вӑхӑтри туйӑмсене астуса, вӗсене аса илсене тепӗр хут ҫӗклентересси ҫинчен шутларӑмӑр. Концерта хатӗрлекенсем паттӑр хӗрарӑм сӑнарне пур енлӗн уҫса парасшӑн. Шухӑшпа иртнӗ вӑхӑта куҫма вара ҫӗнӗ технологисем пулӑшӗҫ. Сӑр чикки асра тыт, пӗл, манса ан кай. Концерта куракансем трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче пахалама пултарӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ ӗҫсене хастар хутшӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Тав ҫырӑвӗсене парса чысларӗҫ. Иртнӗ ҫул кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑр республикӑра ҫӗнтерӗве халалласа интернет уҫлӑхӗнче тата видеокӗпер мелӗпе сахал мар ӗҫ йӗркеленӗ. Правительство ҫуртӗнче халӑхпа пӗрле чылай ӗҫ туса ирттернӗ хастарсем пуҫтарӑнчӗҫ. Курӑмлӑ ӗҫсемшӗн ҫӗршыв ертӳҫи хисепне Ҫар мухтавӗн музейӗн пай ертӳҫи Людмила Жестянкина, Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен регионти штабӗн ертӳҫи Анастасия Кутузова тата республикӑри клиника госпиталӗн тухтӑрӗ Нина Сидорова тивӗҫрӗҫ. Олег Николаев пухӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвӗсене илме тивӗҫ пулнишӗн саламланипе пӗрлех кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки те аса илтерчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра та хастар хутшӑнасса шанатӑп, терӗ. Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал вӑрҫӑ паттӑрӗсен портречӗсене йӑтса ял-хула урамӗсем тӑрӑх утайӗҫ. Кӑна кӑшӑллӑ вирус чирне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб татса парӗ. Кирек мӗнле пулсан та интернет уҫлӑхӗнче вӑл пулатех. Ҫӗнтерӳ кунӗнче республикӑра пурӗ 1900 мероприяти иртӗ. Унта 500 пин ытла ҫын хутшӑнӗ. Анчах пур ҫӗрте те санитари нормисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Калӑпӑр, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек хума пӗлтӗрхи пекех тӗрлӗ вӑхӑтра килӗҫ. Парксемпе кану вырӑнӗсене халӑх килетех. Ҫавӑнпа унта уяв кӑмӑлӗ хуҫаланмаллине палӑртрӗҫ ларура. Георгий хӑйӑвӗ, Ҫӗнтерӳ вальсӗ, Ҫӗнтерӳ йывӑҫҫи, Астӑвӑм вахти, Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ, Раҫҫей шайӗнчи проектсене Чӑваш Ен те хутшӑнӗ паллах. Шупашкарти парад кӑҫал республика тӳремӗнче иртӗ. Унта 2000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Пурте маларах тӗрӗслев тухса кӑшӑллӑ вирус ҫуккине ҫирӗплетӗҫ. Ҫитмӗле яхӑн техника иртӗ, вӑл шутра байкер-мотоциклистсем тата авиаци, тӳперен вара парашютистсем анӗҫ. Ветерансемпе 65 ҫултан аслӑраххисем вара парада хутшӑнмӗҫ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче парад репетицийӗ пулӗ. Ҫавӑнпа 14 сехетрен 16 сехетчен Карл Маркс урамне транспорт кӗртмӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем вара уявӑн тӗп пулӑмӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ еплерех пулассине пӗлтӗмӗр. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнче вара ытти чухнехи евӗр йышлӑ халӑхпа демонстраци таврашӗ ирттересси пулмӗ. Майӑн пӗрремӗшӗнче ӗҫ династийӗсен фестивалӗ те онлайн-меслетпе пулать. Анчах та ҫакӑ ӗҫре мухтава тивӗҫнисен хакне пачах та чакармӗ. Ӗҫне чунтан юратакансем, ӑна кунран-кун тӗплӗ тӑвакансем хӑйсен тивӗҫӗсем пирки пурте илтмелле каласа ҫӳремеҫҫӗ. Анчах шӑпах вӗсем ку е вӑл професси хисепне, пӗлтерӗшне тытса пыраҫҫӗ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ умӗн шӑпах кун пек ҫынсем пирки каласа пама тӗллев тытрӑмӑр эпир те. Вӗсенчен пӗри Рита Егорова. Кӗнекесен капитанӗ тенӗ вӑл хӑйӗн пулас профессийӗ пирки ача чухнех. Аннепе пӗр кӗтӗмӗр те библиотекӑна эп алӑкран кӗтӗм те хытса тӑтӑм. Таҫта кӗнекесем питӗ нумай тӑраҫҫӗ, таҫта юмах тӗнчине ҫакланнӑн туйӑнчӗ. Чӗн пӗрремӗш кӗнеки вара ман алла тытрӑм Алексей Толстойӑн «Ылтӑн уҫӑ» е «Буратино мыскарисем». Елена Александровна Соколова вӑл ун чухне Элӗкри ача-пӑча библиотекин заведующинче ӗҫлет. Унта кӗтӗм те ретӗн-ретӗн кӗнеке ларӑнни куртӑм те пуҫах ҫухатса карӑм. Питӗ темле мана вӑл ҫав те самолет ҫинче руль тытса пыракан капитансем, вӗсем пурте ӗне те пӗлеҫҫӗ, ҫавӑн пек тесе шутласа эпӗ те кӗнекесен капитанӗ пулма шутларӑм. Ача чухне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑшӑн, ӑна пурнӑҫланӑшӑн пӗр кун та ӳкӗнмен Рита Егорова. 1982 ҫулта алла диплом илсен Тавӑт ял библиотекине ӗҫлеме килнӗ вӑл. Сисӗнмесӗрех 38 ҫул иртсе кайрӗ тет. Чуна хумхантаракан ыйтусен тупсӑмне кӗнекере шырама юратни, пурнӑҫа ача куҫӗпе тӗлӗнсе пӑхни ӑна тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем ирттерме, конкурссене хутшӑнма хистенӗ. Вулавӑша ҫӳрекенсене пӗчӗкренех кӗнекесене хисеплеме вӗрентнӗ. Эп мӗн пӗчӗкренех ҫак библиотекӑна ҫӳреме юратса. Астӑватӑп, пӗрре библиотекӑна килтӗм, но кӗнеке илме. Пирӗн классем пурте кӗнеке илчӗҫ, юратупа наркӑмӑш. Мана памарӗ Рита Геннадьевна. Ну, мӗншӗн памарӗ, темшӗн памарӗ. Питӗ вулас килетчӗ ман вӑл кӗнекене. Ҫитӗнсе ҫитсен эп ӑна тӑххӑрмӗш класра илсе вуларӑм та. Йывӑр вӑхӑтра яланах ун патне канаш ыйтма килсе. Вӑл никама та кӑларса ямастчӗ. Яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илетчӗ. Ял вулаканӗсем кӗнеке патне туртӑнни тӳрех курӑнать. Вулавӑш алӑкӗ хупӑнма пӗлмест. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем чӑваш литератури сахал пулнӑшӑн пӑшӑрханнине пытармаҫҫӗ. Рита Геннадьевна вӑл маншӑн тус-юлташ та, аппа та. Яланах ӗҫре те пулӑшса пырать. Хуйхӑ-суйхӑна та пӗрле пайлама пулӑшать. Пирӗн библиотекӑра 10 000 ытла кӗнеке шутланса тӑрать. Читательсем 500 ытла. Кӗнекене йывӑр вӑхӑтра вуласан пулӑшу илме пулать. Ҫавӑн пекех энциклопеди словарьсене вуласассӑн сӑнарсемпе пӗрле ҫӗршыв тӑрӑх курса ҫӳренӗн туйӑнать. Нихҫан та кӗнекене айккине ан сирӗр. Вӑл йывӑр вӑхӑтра чуна пулӑшма пултарать. Ҫакна асра тытса ӗҫленӗ Рита Егорова кунсерен. Куҫ умӗнче яланах пӗртӑван аппӑшӗсен тӗслӗхӗ. Валентина Волкова, Зинаида Николаева, Елена Соколова тата унӑн хӗрӗ Вероника Еремина. Библиотека тытӑмӗнчи пӗрлехи ӗҫ стажӗ 141 ҫул кӑҫал. Эрнекун Чӑваш наци вулавӑшӗнче чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Республикӑри чи пысӑк библиотека 150 ҫул тултарнине халалланӑ форума 8 регион хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех наци вулавӑшӗнче ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе 150 ҫул ҫитнине халалланӑ пысӑк курав уҫӑлчӗ. Библиотека ӗҫченӗсем хатӗрленӗ кӗнеке экспозицийӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑрса тӑрать. Кашни пайӗ чӑваш ҫырулӑхӗн историйӗн уйрӑм страници. Унта чӑваш ҫырулӑхӗ тӗрлӗ тапхӑрта мӗнле пулнине курма, архив докуменчӗсемпе паллашма пулать. Ҫавӑн пекех чи вуланакан кӗнекесен конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене те чысларӗҫ. Кӗнеке этемлӗхӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ. Ҫак пӗлӳ ҫӑл куҫне юратакансем, хаклама пӗлекенсем наци вулавӑшӗнчи библиотекӑсен пуласлӑхӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне анлӑлатмалли цифра технологийӗсем ҫинчен калаҫрӗҫ. Малашне чӑваш кӗнекисене тата ытларах кӑларма, вӗсемпе республикӑри ялсене те, йӑхташсем пурӑнакан ытти тӑрӑхри библиотекӑсене те тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен Правительстви. Чӑваш наци вулавӑшӗн ертӳҫи Роза Лизакова вулаканпа социаллӑ тетелсенче тачӑ ҫыхӑну тытни, авалхи кӗнекесен электронлӑ ӗмӗлкисене туни ҫинчен каларӗ. Калаҫӑва Иван Яковлев ҫуралнӑ ялти библиотека ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫакна тума Шупашкарпа Тутарстанри Кӑнна Кушки ялне ҫыхӑнтарнӑ видеокӗпер пулӑшрӗ. Форума хутшӑнакансене библиотекарьсемпе шкул ачисене ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ йӗркеленнӗренпе 150 ҫул ҫитнине халалланӑ куравпа паллаштарчӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Унта авалхи чӑваш ҫырулӑхӗн, кивӗ чӑваш ҫырулӑхӗн уйрӑмлӑхӗсене уҫса паракан статьясем, кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ. Кивӗ чӑваш ҫырулӑх тапхӑрӗ 1769 ҫултан пуҫланать. Ермей Рожанский «Сочинение, принадлежащее грамматике чувашского языка» чӑвашсен пӗрремӗш грамматикине кӑларсан. Ҫак ретре эсир кириллица никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ алфавитӑн улшӑнусене курма пултаратӑр. Ермей Рожанский алфавичӗ хыҫҫӑн Петр Вишневский ятарласа тепӗр алфавит хатӗрлет, 33 саспаллирен тӑракан. Ун хыҫҫӑн Златницкий Николай Иванович кӗнекесем кӑларать хӑй алфавичӗпе. Вӑл шкул ачисем валли вӗренмелли пӗрремӗш кӗнекесем, букварьсем кӑларать, кӗнекесем кӑларать, ҫулталӑк кӗнеки календарь хатӗрлет. 1870-мӗш ҫултах Иван Яковлев хӑйӗн пӗрремӗш алфавитне хатӗрлеме пуҫланӑ. Хусанти университета вӗренме кӗрсенех. Пӗрремӗш алфавит 47 саспаллирен тӑнӑ. Ӑна 1871-мӗш ҫул вӗҫне хатӗрлесе пӗтернӗ. Пӗрремӗш букваре пичете панӑ. Шӑпах ҫак самантран пуҫланса каять те чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑх тапхӑрӗ. Вӗрентӳ кӗнекине сӑнӳкерчӗксемпе илемлетекенӗ Константин Иванов пулнӑ. Ку ӗҫсемпе шкул ачисем хаваслансах паллашаҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсене хальхи йышши тетелсем килӗшнине пытармаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑсларан чӑвашла куҫарма та халь йывӑрах мар. Элли Юрьев хатӗрленӗ шрифтсен хӑйне евӗрлӗхӗ тата кураври ытти экспозицисемпе ятарлӑ QR-кодпа кӗрсе паллашма пулать. Ҫавӑн пекех литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Проза жанрӗпе вырӑсла ҫырнӑ чи нумай вуланакан кӗнеке ята Вера Савельевӑн «Горькая правда жизни» кӗнеки тивӗҫрӗ. Уншӑн 1591 ҫын сасӑланӑ. Ҫак номинацирех проза жанрӗпе чӑвашла ҫырнӑ чи нумай вуланакан кӗнеке ята Улька Эльменӗн «Упраймарӑм сана» романӑн виҫҫӗмӗш кӗнеки тивӗҫрӗ. Ку ӗҫ 5587 сасӑ пухнӑ. Поэзи жанрӗпе ҫырнӑ чи нумай вуланакан кӗнеке ята Валерий Раштавӑн «Кушак ҫури» кӗнеки тивӗҫрӗ. Кӗҫӗн класри ачасем валли ҫырнисен хушшинче Ева Лисинӑн «Ҫапкаланчӑк бомжик» кӗнеки. Икӗ чӗлхепе тухнӑ кӗнекене паллӑ ҫыравҫӑн пьеса юмахӗсем кӗнӗ. Аслӑ класри ачасем валли ҫырнисем хушшинче «Мӑшӑр ҫунат» кӗнеке мала тухрӗ. Авторӗ Галина Матвеева. Вулакансем килӗшнӗ кӗнекесемшӗн пӗтӗмӗшле 70 пин ытла сасӑ пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе чысларӗҫ. Форума 8 регионтах 30-а яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех вӗсем Чӑваш Енпе ҫывӑхрах паллашма пултарчӗҫ. Шупашкарӑн паллӑ вырӑнӗсене ҫитсе курчӗҫ. Кашни хӑна парнеллӗ пулчӗ. Чӑвашла, вырӑсла тата акӑлчанла пичетленсе тухнӑ Чӑваш ҫӗршывӗ ватӑ та вӑл, ҫамрӑк та. Кӗнеке асӑнмалӑх та, савӑнмалӑх та. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ кашни чӑвашшӑн паллӑ кун. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑ куна патшалӑх шайӗнче Чӑваш чӗлхин кунӗ тесе йышӑннӑ. Палӑртса калас пулсан пирӗн ҫакнашкал пысӑк уявсем пурӗ те 5 кӑна. Чӑваш чӗлхин кунӗ, Республика кунӗ, патшалӑх символӗсен кунӗ, Чӑваш пичечӗн кунӗ тата пӗлтӗр ҫирӗплетнӗ Чӑваш тӗррин кунӗ. Чӑваш чӗлхин кунне ҫак вырсарникун паллӑ тӑватпӑр. Ӑна халалланӑ ӗҫ-пуҫ эрнипех иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӑван чӗлхене, наци культурипе ӳнере сыхлас, упрас тата аталантарас ыйтусемпе ҫавра сӗтел йӗркелерӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Унта кӑвакал улӑхра, ҫивчӗ тӑрна тӑр-шывра, ача-пӑча вӑрҫара, пирӗн ывӑл сӑпкара. Йӑпатмӑшсене тӗрлӗ пулӑмсенче усӑ кураҫҫӗ: ача вӑрансан, йӗрсен, шыва кӗртнӗ вӑхӑтра, апатланнӑ чухне тата ҫывӑрма вырттарма. Йӑпатмӑшсем кӗнекене хальлӗхе хатӗрлесе пӗтермен, ӗҫ малалла пырать. Чӑвашла пӗлмен ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем хӑйсем те ҫак янӑрава аудиокӗнеке ярса итлеме пултараҫҫӗ. Ачаран чӑваш сӑмахне итлесен ку тӑван чӗлхепе калаҫма витӗм кӳмелле, тавра курӑма пуянлатмалла, палӑртаҫҫӗ кӗнеке хатӗрлекенсем. Чӑвашла мультфильмсем те ачасене тӑван чӗлхепе калаҫма илӗртмелле. Вӗсене ӳкерме халӗ сценарисем хатӗр. Ҫак тӗллевпе Чӑваш кӗнеке издательстви 7 калав сӗннӗ. Вӗсене тӗпе хурса чӑваш чӗлхине вӗренмелли мультфильмсем тӑвасшӑн. Вика вырӑс хӗрачи яла кукамӑш патне кайнӑ. Унта вӑл чӑвашла калаҫма вӗренет. Ку пӗр мультфильмӑн сюжечӗ. Анимаци ӗҫӗсене шкулта та усӑ курӑпӑр, терӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева. Ку вӑл йывӑр темӑсене уҫӑмлатма май парӗ. Чӑвашла кӗнекесем кӑларни, чӑвашла мультфильмсем туни, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Анчах та ача садӗнче те, шкулсенче те ачасем вырӑсланса пыни куҫ кӗрет. Эпир юлашки ҫулсенче нумай куратпӑр, пӗчӗк ялсенче шкулсем хупӑнса пыраҫҫӗ. Пӗчӗк ялсенче чӑн чӑвашла калаҫакан ялсем пур, сахал ача, 50-60 ачаллӑ шкулсене хупаҫҫӗ. Оптимизаци ытти ыйту укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пуль, ҫавӑнтан килет те вӗт. Мӗнле те пулсан ҫав упраса хӑварма ҫук-и? Куславкка районӗнче Байгулово ялӗнче шкула уҫнӑ чухне унта садик пайӗ те пур. Кӗтӗм те ачасемпе чӑвашла калаҫап та манпа вырӑсла. Мана мӗне хуравлаҫ ӗнтӗ чӑн малтанах воспитательница вырӑсла хуравлать. Воспитательный хыҫҫӑн ӗнтӗ ачисем те вырӑсла калаҫаҫ манпа. Эпӗ вӗсемпе чӑвашла, вӗсем манпа вырӑсла. Ялта, Куславкка районӗнче. Ун пек тӗслӗхсем нумай. Ун хыҫҫӑн эп килсен килнӗ хыҫҫӑн вот Светлана Анатольевна Терехова пуҫӗпе уже сиет, да, вӗсене хамӑн шухӑшсене каланӑ, пӗрре мар, министрсем те, администраци пуҫлӑхӗсем те, ҫавӑнпа питӗ шанса тӑрас килет ӗнтӗ син ситуаци ылмашӑнса пырӗ тесе. Тӗл пулура чылай ҫивӗч ыйту сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, театрсем валли ҫӗнӗ пьесӑсем сахалли, ҫӗнӗ специальноҫсем уҫасси, чӑваш чӗлхине социаллӑ тетелсенче аталантарасси, кадрсем ҫитменни. Чӑвашлӑха упраса хӑварас тӗллевпе чӑваш наци шкулне уҫмалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче тухнӑччӗ сӑмах, имӗш, ку музыка училищи ҫумӗнче пирӗн чӑваш шкулне уҫасси пирки. Чӑваш шкулӗ кунта каларӗҫ театр та никӗслетӗр, ытти те никӗслетӗр. А кам валли вӑл пулать? Енчен те эпир хамӑр кадрсене ӳстерме пур пулсассӑн. А кунта ларакан ҫынсем, эпӗ пӗлетӗп, ну, сахалтан та 4-5 ҫынна кам Лебедев ячӗллӗ шкултан вӗренсе тухнӑ. Вӑл питӗ кирлӗ ман шутпа. Унчченхи пек Лебедев лицейне туни Тен, кирлӗ те мар паянхи кун. Мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт та иртсе кайнӑ. Ну, тепӗр япала пирки те пирӗн уҫҫӑн каламалла, хамӑра тӗрӗссине. Олег Николаев чӑн-чӑн пултаруллӑ ачасене тупма ансат пулманнине каларӗ. Ҫапах та ку енпе малалла ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавнашкал тӗлпулусем ҫӗнӗ проектсене тишкерме май параҫҫӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Вӗсем пурте чӑваш чӗлхипе наци культурине ҫӳллӗ шая хӑпартмалла. Чӑваш чӗлхи эрнинче сӑмах ӑстисем СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ячӗллӗ илемлӗ вулав конкурсне хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал вӑл ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Сӑнарлӑ чӗлхе вӑйне шӑпӑрлансем те, аслисем те хӑйсен ӑсталӑхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Йӗкелрен вӑрман шӑтать, хунавран вӑрман хунать теҫҫӗ. Вулав конкурсне хутшӑнакан ҫамрӑк артистсем те ҫавнашкалах. Вӗсем мӗн ачаран тӑван чӗлхепе калаҫса, хӑйсен ӑсталӑхне аталантарса туптаса ҫитӗнеҫҫӗ. Пултарулӑх уявӗнче чи малтан сцена ҫине тухма тивӗҫнисем ача пахчине ҫӳрекенсем пулчӗҫ. Эс пушмакпа тӗлӗнсе ҫынсем тӑраҫҫӗ, аннерен вӗсем ыйтаҫҫӗ. Вӑл та кутӑк пукане ӑҫта тенӗ Марине? Елчӗкри вӑтам шкулта вӗренекен Анна Усанова ҫак конкурса ача садӗнченех хутшӑнать. Кашнийӗнчех тӗплӗн хатӗрленнине палӑртать вӑл. Эпӗ мӗнрен тӗлӗннӗ мӑр-мӑр кушак калав каласа паратӑп. Эпӗ ӑна аннепе вӗреннӗ. Чӑн-чӑн артистӑн хӑюллӑ пулмалла, унӑн нимрен те хӑрамалла мар. Ӳссессӗн эпӗ артист пуласшӑн. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртнӗ. Пӗтӗмӗшле унта республикӑри район-хуласенчи, ҫавӑн пекех унӑн тулашӗнчи пин ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вулав конкурсӗн пӗр тӗллев. Ҫав чӑвашлӑх туйӑмне ачасенче ҫуратасси. Пур ӗнтӗ, сӑмах май каласассӑн, 136 ҫын хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 80-шӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ, 56-шӗ вырӑсла. Ҫав 80 ҫынтан 34-шӗ ача садне ҫӳрекен ачасем. Вӗсем ҫакӑнта килсе сцена ҫине тухса пӗрремӗш хут мӑнаҫланаҫҫӗ, чӗлхепе мухтанаҫҫӗ. Вӗсем кураҫҫӗ пирӗн вӑйлӑ чӗлхе, эп вӑйлӑ чӗлхепе калаҫатӑп. Ман пекех вулакансем эп пӗччен мар, нумайӑн. Ҫулсеренех конкурс аталанса пыни, унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсни чӗресен кӑмӑл-туйӑмне ҫеҫ мар, чӑваш халӑхне те савӑнтарать. Тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр тӗнчере, сар хӗвел пуриншӗн те пӗрре. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Республикӑри ача сачӗсенче те чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн тӗлӗнмелле, чун савӑнмалла уявсем йӗркелеҫҫӗ. Нумайӑшӗ «Юрататӑп сана» Чӑваш Ен фестивале хутшӑнать. Шӑпӑрлансем унта тӑван ен халӑх культурипе, еткерӗпе паллашаҫҫӗ. Шӑпӑрлансем пӗр кун спектакль лартаҫҫӗ, тепӗр кун юрӑ, сӑвӑ пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи эрнинче 108-мӗш ача садӗнче кашни кунах мероприяти. Эс чӑваш, ан имен нихӑҫан, чӑвашла пуплеме хӑвала. Эс ҫине тепӗр 50 ҫулта тата хытӑрах янӑра. «Ҫеҫкесем» фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем вара чӑваш халӑх музыка инструменчӗсемпе туслашаҫҫӗ. Чӑвашла юрӑсем те юрлатпӑр, сӑвӑсем те вӗренетпӗр. Уйрӑмах пирӗн ачасене ӗлӗкхи чӑвашсен вӑййисене выляма килӗшет. Вӗсем урама тухсан, уҫӑлма тухсан савӑнса кайса хаваспах ҫав вӑйӑсене выляҫҫӗ, манса каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир ачасене чӑвашсен тӗррисемпе, эрешӗсемпе паллаштаратпӑр, вӗсене хут ҫине ӳкеретпӗр. Пуканесем, теттесем валли хамӑрах кӗпе-йӗм ҫӗлетпӗр. Тӑван халӑх культурипе ҫывӑхарах паллаштарас тӗллевпе фестиваль вӑхӑтӗнче ача сачӗсенче куравсем йӗркелеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те айккинче юлмасть. Уйрӑмах вӗсем пукане ӑсталама килӗштереҫҫӗ. Чӑваш тӗрриллӗ тума ачасем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен культура еткерне тимлӗн те тирпейлӗн упратпӑр проекта хулари ытти ача сачӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти шкул ачисем вара илемлӗ фильм ӳкереҫҫӗ. Ку ӗҫ Раҫҫей шкулӗнчи киноуроксем проектпа пурнӑҫланса пырать. Хӑйсен ӗҫне пуҫӑниччен вара ачасем тантӑшӗсен ӗҫӗсемпе паллашрӗҫ. Я составил план на 20 лет. Здесь все подробно расписано. Чтобы стать космонавтом, знаете, сколько надо уметь? И сколько? Эдик, Ростислав тата Алена космонавт пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама чылай пӗлмелле: физика, астрономи, вӗҫевсен теорине тата ракета тытӑмне. Ачасене тумхахлӑ ҫула парӑнтарма ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Ку «Эра» фильм сюжечӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартӗ, палӑртать Елена Дубровская режиссер. Унта Раҫҫей паттӑрӗ Валерий Токарь тата Юрий Гагаринӑн хресна хӗрӗ Тамара Филатова хутшӑннӑ. Фильма Питӗр хулинче ӳкернӗ. Раҫҫей шкулӗсенче киноуроксем проектпа 99 фильм кӑларма палӑртнӑ. Вӗсене ҫӗршыври тӗрлӗ регионсенче ӳкереҫҫӗ. Чӑваш Республики проекта «Виҫӗ хӗвел» фильмпа хутшӑнать. Ӗҫсене пуҫличчен ятарлӑ йӑла-йӗрке ирттермелле, турилкке ватмалла. Фильм «Три солнца». Расходимся подальше. Еще раз! Давай, добей. Ӳкерӗнӗве хутшӑнакансем пӗрер катӑк илеҫҫӗ, ӳкерсе пӗтернӗ кун вӗсене пӗрле пухӗҫ. Турилкке пуҫтарӑнни фильм ӑнӑҫлӑ пуласса систерет. Ку кино ӳкерекенсен тӗшмӗшӗ ҫеҫ паллах. Картина чӑнласах ӑнӑҫлӑ пултӑр тесен пултарулӑха, ӑсталӑха пур енлӗн кӑтартмаллине ӑнланаҫҫӗ ачасем. «Виҫӗ хӗвел» фильмра тӗп сӑнара Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренекен Всеволод Ларин калӑплать. Картинӑна тӗп хулара кӑна мар, республикӑри ялсенче те ӳкерме палӑртнӑ. Эппин ҫамрӑк ӗҫтешсене ӑнӑҫу сунар. Вӗсен пултарулӑхӗпе паллашӑпӑр-ха. Кӑшт тӑхтасан фильмне туса ҫитерсен. Наци телекуравӗ вара сире кулленех ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарса тӑрӗ. Пирӗнпех пулӑр, тепӗр тӗл пулуччен чипер юлӑр.